To jest to. Bardzo serdecznie witam Was na kanale Custom Guitar Tones. Jestem Piotr, przede mną Jaro, a gdzieś na obiekcie, czyli w Custom 34 Studio, Mikołajek biega. Co dziś? Dziś, tak na marginesie powiem, że półka rośnie, poprzeczka coraz wyżej. Ja nie wiem, co będzie w kolejnych odcinkach, skoro już jest tak, jak jest dziś. Jeszcze wczoraj słońce Barcelony, a dziś tu z Wami z piecem, do którego mam bardzo osobiste poczucie miłości. Friedman z 2008 roku, 8-9, ponieważ to jest wzmacniacz jeden z prototypów. A dlaczego osobiste? Bo musi tu paść nazwisko Joe Satriani, musi tu paść nazwisko twórcy Dave Friedman. Nieskromnie moja osoba też w tym wszystkim jest. A jakie kolejne historie tego wzmacniacza, dokładnie tego, nie takiego samego, tylko tej sztuki, jakie kolejne historie tego wzmacniacza opowiem w kontynuacji tej opowieści. Dlaczego tak ekstra specjalnie? Dlatego, że po pierwsze bardzo chciałbym odzyskać ten wzmacniacz i wiem, że to będzie bardzo trudne. Po drugie dlatego, że i zacznę trochę od tyłu, że sam nagrałem na tym wzmacniaczu płytę zespołu Fuzz, którą bardzo sobie ceni wiele osób. A mój stosunek do tej muzyki i do tego zespołu jest bardzo emocjonalny, więc pierwsze odpalenie po latach tego wzmacniacza przywróciło pewne wspomnienia. Fuzz w ogóle nagrany jest w ten sposób, że tam nie ma, jeszcze technologia cyfrowa nie gościła pod strzechą tak silnie, tam istniały jakieś kempery, ale to wtedy jeszcze tak nie grało dobrze jak dziś, więc prawdziwe wzmacniacze. W lewym kanale ten wzmacniacz, a w prawym kanale na całej płycie Fuzz wzmacniacz Bognera Helios. Oba wzmacniacze doskonałe. Ale wróćmy do genezy. O Dave'ie Friedmanie już opowiadałem Wam przy okazji filmu o wzmacniaczu BS100, którego właścicielem jest Grzegorz Skawiński. Czyli tą historię już jakby znacie. Pamiętacie, facet, który naprawiał wzmacniacze w Kalifornii, który miał swoje udziały w firmie Budda, potem pokrętne koleje losu, aż w końcu wpada na niego Jerry Cantrell, Steve Stevens, Eddie Van Halen i paru jeszcze innych, liczył samborów i staje się gwiazdą. Najpierw modyfikacji wzmacniaczy gitarowych, potem stoi na czele własnej marki i powiem Wam, że mimo historii dzisiejszych, czyli hegemonii sprzętu cyfrowego, ciągle firma Friedman produkuje dużą ilość wzmacniaczy, ciągle w dobrej cenie i ciągle z bardzo dobrą jakością w tle. I wracamy do naszej gwiazdy. Dlaczego jest taki ekstra specjalny? O Fuzzie już opowiedziałem. Dlaczego super ekstra specjalny? Bo to jest sztuka kupiona od Joe Satrianiego. Historia była taka, że Joe współpracował w tamtym czasie, mówimy o roku 2008-2009. W tym czasie Joe gra na Piveyach i były to różne wzmacniacze Piveya. Wiadomo, że koncerty grał na swoich modelach, ale na płycie były używane też główki 5150, potem 6505. Kolaborował po cichu już, bo mówimy o 2008-2009 roku, z Marshallem. Z tym, że wiecie, co stawia się na scenie, to jest jedno, bo to są też sprawy kontraktowe, a co używa się w studiu, to jest drugie.
ani Vai, ani Satriani nie ukrywali, że chociaż grają na Ibanezach, gitarach firmy Ibanez, to używają też w studiu Fenderów, Gibsonów i tak dalej, to czego potrzebują, ale nie robią sobie z tymi instrumentami zdjęć, filmów i tak dalej. A w studiu używają. Podobnie jest historia tego wzmacniacza. To jest taki cichy bohater, ponieważ cichy dlaczego? Bo nie zobaczycie go na filmach koncertowych Satrianiego, na nagraniach ze studia, chociaż ja widziałem jakieś prywatne zdjęcia z sesji, gdzie ten piec rzeczywiście był używany, ale to były prywatne zdjęcia. Natomiast kontrakt w Stanach jest rzeczą świętą. Do 2009 roku był to Pivey, był to Marshall, gdzie Satriani najpierw używał klasycznego modelu JVM, tylko nieznacznie zmodowanego. Potem ta współpraca przerodziła się w jego autorskiej model JVM Joe Satriani właśnie. Ale mówimy o tym, co oficjalne i o tym, co koncertowe. Natomiast w studiu mam informację, że większość, nie że cała, ale większość płyty, i tu muszę sięgnąć po kartkę, bo ja tego tytułu od tylu lat ciągle nie mogę zapamiętać. Płyta z 2008 roku, profesor Such a Funk Illus, podzieliłem to, wróciłem właśnie z Hiszpanii, and the Mysterion of Rock. To jest właśnie ten wzmacniacz. I jakieś ślady na kolejnej płycie Joe Satrianiego, czyli Black Swans and Wormhole Wizards. Tą drugą płytę zresztą z 2010 roku nagrywał i produkował nasz przyjaciel, którego znamy i który nawet w Custom 34 pracował, Mike Fraser. Zresztą kocur, jeżeli chodzi o realizację rockowych płyt, AC/DC, od Back in Black, potem Metaliki, ale te Garage Inc., te płyty, bo pozostałe wiadomo, że Bob Rock produkował. I między innymi on opowiadał mi o tym wzmacniaczu oraz zaprzyjaźniony z nami menadżer, w tamtym okresie menadżer Joe Satrianiego. Od niego zresztą dostaliśmy jakby komunikat, że jest szansa kupić prywatny wzmacniacz Joe, ponieważ Joe podpisuje już bardzo poważny kontrakt z Marshallem i nie wolno mu będzie publicznie pokazywać się z inną marką. No i to spowodowało, że nie czekaliśmy długo, nie zastanawialiśmy się długo, tylko zdecydowaliśmy się z przyjacielem moim Sławkiem, tutaj ze studia Custom 34, na kupno tego wzmacniacza. Piec wspaniały. Jest to absolutny prototyp. Co ciekawe, większość parametrów potem już nie osiągana w seryjnych modelach HBE 100 i HBE 100. To jest model HBE, ale absolutnie przygotowany dla Joe. Dlaczego mówię prototyp? Dlatego, że tak jak większość wzmacniaczy późniejszych ma 4 lampy L34 w końcówce mocy i 4 lampy 12AX7 w preampie. I tu jest podobnie. Na czym polegają różnice? Na tylnym panelu, co ja Wam pewnie pokażę w osobnym ujęciu, zobaczycie mody. Mod pierwszy od mojej lewej to jest mod opisany jako Tube Tom. To jest mod naszego przekocura, jeżeli chodzi o wzmacniacze lampowy Tomka Wójkowskiego, znanego z produkcji wzmacniaczy Hellstone, potem Prodigy. To jest mod, który z jednej połówki, znaczy z całej lampy i 2 połówek tej lampy robi jedną lampę. Zrównolegla prawdopodobnie tam sygnały ze sobą. Ja nie wiem dokładnie, o co chodzi, więc nie będę się tutaj głupio mądrzył, ale powoduje to taki ton znacznie potężniejszy. Znacznie, co w warunkach studyjnych to jest 5%. To już jest duża różnica.
Kolejne mody to są mody typowe dla Friedmana, ale nie zawsze spotykane i nie we wszystkich wzmacniaczach, czyli mod klasyczny C45. To jest taki mod, który trochę skręca tą konstrukcję w kierunku Marshalla, JTM45, ale trochę, to znaczy na moje ucho dodaje więcej góry. Jest jeszcze mod pod tytułem FAT, czyli jeżeli gramy na mniejszej kolumnie, to inne firmy często dostawiają do wzmacniacza regulacje w końcówce mocy samych niskich częstotliwości, opisywane jako DEP, jako rezonans, w zależności od firmy. Chodzi to dokładnie o tą samą częstotliwość niską, żeby odzyskać jakby dół z paczki małej. Bądź kiedy masz paczkę tego typu, jak Mesa 4x12, to jest Twoja decyzja, czy używasz FAT, czy nie. Mi się podoba w obu odsłonach i w obu odsłonach jest to bardzo ciekawe brzmienie. Jest jeszcze jeden mod, który też spotykany jest dość rzadko w wzmacniaczach Friedmana. To jest mod SAT, czyli saturowanie. Ja akurat tego modu nie używam, ponieważ on ma za zadanie bardzo zepsuć ton do takiego mocno przejaskrawiono przesterowanego, ale przez to też ścisza sam wzmacniacz. Wzmacniacz brzmi ciekawie, ale moim zdaniem traci trochę dynamikę. Kolejny mod to jest włączenie i wyłączenie pętli efektów. Możesz tutaj zrobić to ręcznie albo za pomocą foot switcha. W tym wzmacniaczu nie wiem, jak jest zrobiona pętla, ale zrobiona jest bardzo dobrze. Ja używając tego wzmacniacza na trasie z zespołem FUS, używałem wielu efektów Strymona, efektów przestrzennych i naprawdę ten wzmacniacz czytał te efekty bardzo dobrze. Nie było żadnego konfliktu włączonej i wyłączonej pętli. No, potem to już klasyczne wyjście z transformatora głośnikowego, czyli różne oporności dostosowujące oporność do kolumny. I jeszcze jeden bardzo fajny mod przełączenia końcówki mocy. Opisany jako full power i tam half power, nie? Czyli cała moc lub pół mocy, co w praktyce jest odłączeniem dwóch lamp z końcówki mocy. I to bardzo ciekawie gra, bo można uzyskać większą głośność. Znaczy inaczej, przy przełączeniu na połowę mocy możemy wzmacniacz rozkręcić w głośniej i wtedy końcówka mocy też ma swój wpływ na brzmienie. Czyli dodatkowe harmoniczne, przesterowujące pojawiają się wtedy w dźwięku. Co do ukrytych możliwości wzmacniacza. On ma bardzo skromny kanał czysty. Prawdopodobnie Joe uznał, że niepotrzebna mu jest w ogóle regulacja kanału czystego i prawdopodobnie ten kanał czysty potraktował jako coś takiego, co niech sobie będzie, ale nie musi tu być wcale używane, bo kanał czysty ma tylko jedną gałkę, volum, i to jest taki volum, który jak dasz go więcej, a master ściszysz, to nawet zaczyna go brać w kierunku crunch, taki powiedzmy AC/DC. Ale rzeczywiście, i do tej barwy jest jeszcze, do tego kanału czystego jest jeszcze 3-stopniowy regulator barwy, czyli tak naprawdę bez góry, więcej góry i super dużo góry. I to wszystko. Chociaż tłumaczę sobie to tym, że Joe nie potrzebował kanału czystego, a i tak on brzmi zupełnie nieźle, naprawdę. Mimo że ma tylko jedną gałkę. Jedną gałkę i 3-pozycyjny przełącznik tej barwy. No i kanał główny, typowy dla Friedmana, gdzie mamy regulację prezencji, basu, środka pasma, góry pasma i master, a na końcu gain. Tu na panelu występuje do tego kanału jeden przełącznik, właściwie, który można nazwać ciemno-jasno. I też żadnej filozofii więcej, więc nie jest to typowy, nie wiem, multi-efekt lampowy, coś jak Bognor ekstazy, powiedzmy, tylko jest to bardzo prosta, ale w tej prostocie naprawdę jest siła konstrukcja. Dzisiaj właścicielem
Tego wzmacniacza jest nasz przyjaciel Daniel Stachniuk. Daniel, bardzo serdecznie Cię pozdrawiamy. Ja ciągle liczę na to, że któregoś dnia poczujesz miłość do mnie i będę mógł ten wzmacniacz odzyskać. To tak prywatnie. Co więcej mogę Wam powiedzieć? Teraz pokażę Wam kilka podstawowych barw i gdzie są poukrywane patenty. Na start barwa podstawowa, czyli barwa kanału przesterowanego, ale w postaci niedoładowanej i nierozjaśnionej. Poezja, po prostu chcecie grać rock'n'rolla, zaraz polecę po kowbojskie buty, bo to jest dokładnie to. Nie ma słabych punktów. Nie może być lepiej ani z dołem, ani ze środkiem pasma, tylko ewentualnie może Ci się ten dźwięk podobać, bądź nie. Co teraz wykonam? Wykonam taką operację, gdzie wycofam trochę gainu, dodam ciutkę głośności i zobaczcie, co się stanie. Piec się wyczyści, ale stanie się jeszcze bardziej dynamiczny. Co dalej? Wycofuję gain jeszcze w kierunku, powiedzmy, godziny 9. I ciągle świetnie. Tu oczywiście można grać już jeszcze AC/DC, ciągle para pod ręką, ale ciągle równy, bardzo dobry ton. Ale ten kanał może być jeszcze bardziej przesterowany. I powiedzmy, jadę sobie z gainem na 9, czyli w tym wypadku na 3, przepraszam. Trochę ściągnę mastera, żeby mój Jaro się nie przewrócił. Aż do grania solóweczek. To wszystko na kanale przesterowanym w formie klasycznej. Co jest ukryte i dostępne jest tylko z pozycji foot switcha albo sterownika zewnętrznego, to opcja Boost. No i zobaczcie, jaki diabeł teraz z tego wyjdzie. Zaczęły się szumy. Pick-up neckowy, pick-up bridge'owy.
absolutny top sound. Absolutny. Pod ręką, stara szkoła. Gibson, kabel, wzmacniacz. I teraz ta ciekawostka. Dostępna tylko z pozycji foot switcha, bądź zewnętrznego przełącznika, sterowanego, powiedzmy MIDI. Kanał czysty. Właśnie go włączyłem, mamy ciszę. Teraz zobaczę, co się wydarzy. On ma tylko jedną gałkę, głośność. Nie ma nic więcej. Ale jakże jest to piękny, czysty ton. Pick-up neckowy. O, jeszcze trochę poprawię. I tylko 3 opcje brzmienia. To była środkowa pozycja przełączniczka, czyli prawdopodobnie sound ciemny. Rozjaśnimy go w prawo. I opcja 2 w moją stronę, przełączniczek. Piękny ton, piękny ton, piękny, klejący, rozlewający się. Najbardziej podoba mi się ten przełączniczek od tej barwy w prawo. Super, naprawdę super. I druga bardzo ważna tajna broń. Opcja Boost. Niedostępna z panelu ani czołowego, ani tylnego. Również tylko do odkrycia za pomocą foot switcha. I to czynię. Ależ walnął. Dobra, nie będę katował tej barwy. Co jest bardzo fajne, zwróćcie uwagę, prosty wzmacniacz. Jeden kanał z opcją czystego. Ten czysty ma tylko jedną gałkę głośności i 3 barwy dostępne za pomocą przełącznika. Kanał podstawowy, klasyczna ekwalizacja, gain i opcja boost. Kanał czysty też może się posiłkować opcją boost i nic więcej. A tak naprawdę wszystkie barwy świata, jeżeli ktoś lubi ten sound, oczywiście, bo to jest bardzo ważny parametr, są dostępne za pomocą tej prostej konstrukcji. Ja powiem Wam, że jesteśmy już po capturowaniu
tego wzmacniacza. Kolejny raz przeżyłem jakąś tam własną nostalgiczną powrót do przeszłości. Miałem z tym dużo zabawy, z tym capturowaniem i dużo fajnych chwil przeżyłem, uśmiechając się niemalże przy każdym typie barwy, którą robiliśmy i którą tam ustawialiśmy. Wszystkie te barwy są już gotowe. Są już gotowe i na Tonexa, i na Quad Cortexa. Mamy barwy robione oczywiście na tej kolumnie, na kolumnie Messy 4x12. Myślałem o tym, żeby zrobić to na kolumnie Bognera, ale trochę wsłuchując się w Wasze opinie, że pierwszy nasz Friedman, czyli którego właścicielem był Grzegorz, był trochę zbyt ciemny i zbyt ekspansywny w niskiej częstotliwości. Oczywiście wiadomo, że można tą częstotliwość zdjąć, no ale już nie wchodząc jakby drugi raz do tej samej rzeki, pomyślałem sobie, że model Satriani, a właściwie Friedman, model B HBE100, którego właścicielem był m.in. Joe, zrobimy na kolumnie Messy, która ma tego dołu mniej, ma za to taki bardziej punktualny środek i bardzo piękną, chrupiącą górę. Mógłbym gadać i gadać, tylko po co? Te brzmienia możecie usłyszeć na płytach Joe Satrianiego, na płycie Fuzz. Możecie także je mieć, zakupując captury na naszej stronie. Nie namawiam, ale polecam uwadze, bo są świetne. Są świetne, bardzo wyważone, bardzo dynamiczne. Wydaje mi się, że od razu spełniają oczekiwania nie tylko samych gitarzystów, ale także realizatorów koncertowych i realizatorów dźwięków w studiu. Gorąco polecam. Z naszej strony dzisiaj to tyle. Piękna historia bardzo ciekawej konstrukcji i bardzo ciekawego, konkretnego egzemplarza wzmacniacza Friedman. Bardzo Wam dziękuję. Pozostańcie jak zwykle w obfitości.